Самаан сайын сандааран турдаҕына, уҥаар күн ортолоон эрдэҕинэ, быыкаа үрэх төрдүгэр былах күөх сэбирдэҕинэн быһыт быһа сылдьар оҕонньорго оҕолор сырсан кэлэннэр олоҥхолоо диэн олуйдулар, ыллаа диэн онньоҕолоттулар. Онуоха оҕонньор отуутугар тахсан уотун иннигэр лэкээ уурунна, уҥа атаҕынан холлоон кэбистэ, хоппо ытыһынан кулгаах баттанна, кэрдиис хабарҕатын дабатан, кэпсээн кэҕийэн киирдэ, көмүс күөмэйин көҥкөтөн, күөрэтэн-дьиэрэтэн барда. Былыргы дьыл мындаатын быдан нөҥүө өттүгэр аныгы үйэ арҕаһын адьас аннараа сиксигэр туруу бараан дойду туналыйар туһаахтатыгар 88 хайа алтыһар арҕаһыгар 99 үрэх доҕордоһор туймуутугар бухатыыр үөскүөх буойун олохсуйуох устата-туората көстүбэт улуу толооно олоҕорбута эбитэ үһү. Ол толоон хара тыа хаймыылааҕа эбитэ үһү, күөх тыа күрүөлээҕэ эбитэ үһү, көҕүрээбэт көтөрдөөҕө эбитэ үһү, быстыбат быйаҥнааҕа эбитэ үһү. Ол улуу эбэ Улай киинигэр ураһа дьиэлэнэн, эриэн тойон оҕонньор диэн Эбириэлдьин хотун эмээхсин диэн оҕонньордоох эмээхсин ыал буолан ыыр үктэн буруо таһааран олорбуттар эбит. Хара тыаттан хардаҥ эһэлээн булуҥ сиртэн буур тайахтаан, бултаан-алтаан булан-талан, бастар бараммат баайдаммыттар, тохтор хороммот тоттоммуттар. Ол гынан баран оҕонньордоох эмээхсин аан дойдуларын анаҕаһын көрдөрбүтүнэн төрүөбүт Арсан Доллай хаҥастара аллараатын сотору-сотору алыйан тахсаннар алдьатан киирэр буолбуттар эбит. Уолугун төрдүгэр олорор аҕа саҕа оттоох, уолуйан-таалыйан уһуктар, улутуйар улуу суорун оҕонньор, удурҕадьы удьуордара үөһээттэн сотору-сотору өһөннөөн түһэннэр үрүйэн тахсар буолбуттар эбит. Кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут эриэн тойон оҕонньор Эбириэлдьин хотун эмээхсин илин астара кэрэмээстийэрин саҕана санны быйатынан охсуллар хампа көмүс баттахтаах, көхсүн быһаҕынан охсуллар көмүс долгун көҕүллээх, Олус үчүгэй уол оҕо төрөөбүт. Олоҥхотун олоҥхо, ол оҕо арай биир хоноот биирдинэн, икки хоноот иккилинэн, үс хоноот үстүнэн үөскүлэнник үүммүт омуннаахтык улааппыт. Ол улаатан иһэн уол биир сарсыарда оронуттан ойон туран күн туллубатаҕа буолуо диэн бүтэйдии күүтэ сылдьаллар эбит. Биирдэ кэтэһэн-кэтэһэн күүтэн-күүтэннэр күүстэрэ быстыбытын кэннэ анысханнаах арҕаа халлаан алын кырыытын диэкиттэн ат туйаҕын тыаһа хатырыылаах анньыы тыаһын курдук хабырҕаччы сиэлэн кэлэн тусаһаларын иннигэр тохтуу биэрдэ. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сураһаары ойон тахсыбыттар. Ол тахсан көртөрө, көрдөр харахтарын дьүккэтэ, көтүрдэр тиистэрин миилэтэ, көмүс чычаахтарын илэ бэйэтинэн бу кэлэн турар эбит. Үөрүүлэригэр көмүскэллэрин уута күөгэс гына түспүт, харахтарын уута халыс гына түспүт, хапсаҕайдык харбаан ылбыттар, сымсаҕайдык сыллаан-уураан барбыттар. Ол кэннэ өйдөөн-дьүүллээн көртөрө уоллара үс төгүл үрдээбит эбит. Муннуктаахха дылы дараҕар сарыннаммыт, кырыылаахха дылы мөтөгөр түөстэммит, дьапталҕа тимир тас таҥастаммыт, кутуу тимир хос куйахтаммыт, тардыы көмүс тарбах үтүлүктэммит, кыһыы көмүс кырыылаах бэргэһэлэммит. Бэйэтэ даҕаны айыы оҕото буолан алыс ыраас киһи эбит, күн улууһа буолан көстө үчүгэй киһи эбит. Куртуйах нуоҕайын курдук куударалаах бэскилээх эбит, эрэдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук эрилкэй харахтардаах эбит. Хара саһыл кутуругун харсыһыннара уурбут курдук халыҥ хаастардаах эбит, кыһыл саһыл уорҕатын сахсыйа оонньообут курдук кытархай иҥнэрдээх эбит. Улуу тайах уллугун уҥуоҕун умса туппут курдук уһун сыйыллаҕас муруннаах эбит, таба кыыл акымалын силиитинэн нарылаан оҥорбут курдук чараас уостаах эбит. Оҕонньордоох эмээхсин үөрүүлэрэ үрдээтэ, үрүҥ күннэрэ сырдаата, олуктара кэҥээтэ, уоттара күөдьүйдэ, ыалларын ыҥырдылар, үөлээннээхтэрин үмүөрүттүлэр. Мааны таттылар, малааһын оҥордулар. Аҕалаах ийэтин иннигэр, арыы тыа аймахтарын иннигэр уол бу курдук диэн оҥостон тойук туойа турбут. Алаас сыыйа ортотугар аҕыс саҕаала Аал кудум маска киирэ анды сымыытын уутун, алла таммалыы турар, араҥас эргэтиттэн аһыы сылдьыбытым, өлбөт мэҕэ уутун курдук күндү сүүрдүрүн куутунум, үрүҥ сөлөгөйүттэн уймахтыы сылдьыбытым. Ол сырыттахпына үөһээҥҥи үс халлаан үрдүгэр олохтоох үс аас бэйэлээх, үрүҥ аар тойон ыйааҕынан күн-ый күлүүһүнньүгэнэн аатырбыт Күкүрдүүр бөҕө бухатыыр кэлэн, ыҥыран, илдьэн күн таалалыыр, көмүс хайатын үрдүгэр, Дуодар Хара уус кыһатыгар, тоҕус түүннээх күн уһааран өлбөт мэҥэ уутугар, үс түүннээх күн сөтүөлэтэн, сылайбат сындааһыннаата, өһүллүбэт үүдээһиннээтэ, тохтубат хааннаата, тостубат уҥуохтаата. Бухатыыр киһи таҥнар таҥаһын, буойун киһи туттар сэбин, айыы киһитэ тардыстар талаһатын, аналлаах атын аҕалан биэрдэ. Ол курдук үс халлаан үрдүгэр олохтоох үрүҥ аар тойон икки күлүктээх, эмньик кулун аттаах Эрчимэн Бэргэн диэн аат иҥэрэн, айыы сири аарма баҕарытынан анаабыт, орто дойду улуу бухатыырынан оҥорбут диэтэ. Ол кэнниттэн бухатыыр киһи ойуур саҕатыгар тахсан, орто тииттэри от кутуктанан, эркинэ тииттэрэ эрбээн курдук үргээн, киэркин тэринэ дьиэ тутунна. Байах тиитинэн баҕаналаан, дуол тиитинэн тулааһыннаан, үс курдуулаах моҕол ураҕын оҥоһунна уонна отут былаастаах ороннугар оруопчук түһэн, дэбиэн кыыл тириитин тэллэх гынан, сырҕан эһэ арбаҕаһын сыттык гынан, сур бөрө уорҕатын суорҕан оҥостон утуйан хаалла. Икки күлүктээх эмньик кулун аттаах Эрчимэн Бэргэн ити утуйа сытан уутун быыһынан иһиттэҕинэ амыннаах аан халырык түстэ, ураһата охто сыста баҕаната байааттаан ылла. Онтон уһуктан кэлэн, ураһатын үүтүнэн көрбүтэ тимир чыллырыы түүлээх, кырыйыы балаһа кынаттаах, кырыылаах дүксүр дьаҕыл тумустаах, содуомнаах уонда гиэ тыҥырахтаах, чааскы саҕа харахтаах, чаан алгыс саҕа бастаах, үөһэ өлөр өлүү бииһин, Өксөкү кыыла кэлэн өҥөйөн олорор эбит. Ол кыыл обургу ол өҥөйөн олорон сойуох эрэ тумсун сототун таһыгар турдурҕаччы охсоот кырыылаах хаалыы тумсун кынатын таһыгар кыһырҕаччы соттоот киһилии дьоҥсиэккэс туойа олорбут. Эриэн тойон оҕонньор аҕалаах, Эбириэлдьи хотон эмээхсин эйэлээх, икки күлүктээх, эмньик кулун аттаах Арчыман Бэргэн. Туспа ыал буолан дугуйдамматын, сэп-сэбиргэттэринэн сиппэтин, миэхэ кэлэн кыһынын сүгэ тутар, сайынын кыраабыл тутар хара тыаҕас тириитэ ыстааннаах, хаппыт хамыйалкы сонноох, хамначчыт уол буолан. Суорумабар санаатын тарбар дагдайдын бөлөнөхпөр бэскөйдүн диир. Буолуммат буоллаҕына бэйэм бараммын самыытын саралаан иэнин иэрэннээн соноҕоһун кудуругар сыстаран аҕалыам диир. Дьэ, барар барбат тылга этэ оҕус. Айан киһитин аралдьытыма, суол киһитин уталытыма. Тойонум тоҕо хойутаатыҥ диэн да просто хатыным ханна сырыттын диэн хабырыйыай диэтэ. Улааһын бааланарын тоҕута анньан, таһырдьа ыстана таҕыста, ол ыстанары кытта аннараа көтөр: «Айкабын, ичи куттаннахпын, аараттан мин тугу оҥордьоххойой, кэбис, бээҕит кэпсэтин» диэбитинэн биһиги киһибит бээһэ бултаан аҕалан бултуттан биир буур тайаҕы кытаахтаабытынан сайыҥҥы күн тахсыытын туһунан санньылыйа көтөн бара турда. Биһиги киһибит, өһүргэммитин өһүлбэт киһибит, атаҕастаммытын аһарбат киһибит, араат мохсоҕол арҕаҕар тиийэн ыар ыалдьыт, сут илиилээх, суухара тарбахтаах, киһи кэллэ диир гына кэпсэтэн көрдөҕүм дии санаата. Алааһыгар сүүрэн тиийэн, атын тутан таһааран ымыттыбат ыҥыырдаата, холборуйбат холумнаата. Ийэлээх аатын иннигэр киирэн Тобуктуу түһэн, тойук туойа дьон дьаҥадыйа олордо. Артан аҕам алтан уҥуохпун араҥаччылыыртан аккаастанан, күбэй хотун ийэм көмүс уҥуохпун көтөҕөртөн күрэнэн, атах балай барда диэн аймаһыйа тарахсыйа, хоргу хомойо хаалыман. Субумантан тус хоту халлаан дьуодьалаах булуҥар олохтоох аҕыс күннүк сири атаҕын аннынан аралдьыта үктүүр алын хайдаҕай хара аттаах араат мохсоҕол бухатыыр. Илдьит хоруйа ыытан, илдьи үөҕэн хомуруйан, сардаҥалаах сирэйбин саатырта, үтүө сурахпын өлбөөтүттэ. Ол иһин ону илэ бэйэбинэн тиийэн, иэстэһэн көрөөрү гынабын, өлбөт-сүппэт үтүө алгыстаах үрдүбэр сүктэрин эрэ диэтэ. Аныаха бакатыр киһи ийэлээх-аҕалаах атахтарынан турар Анитата суох бээҕин атаастаабыттарын кэннэ буруйа суох бээҕин булбуттарын кэннэ кимиэхэ дьүүллэтээри кэтэһэн ыытыаххыный эт бэйинэн тиийэн ирдэһэн көрдөҕүн сытыы тыллаах быа эппэтин уоттаах харахтаах утары көрбөтүн сыралдон сыралдаабытын Суола арылыннын, ирдээбитин иннигэр тосхойдун гыстырар. Ол кэннэ оҕонньордоох эмээхсин уолларын куйах таҥаһа хомуйуолка сон курдук курдастыар диэри кууһан туран уоһуттан ураатылар, сүүһүттэн сыллаатылар. Били Өксөкү кыыл үс былыт үрдүнэн өрө сойуодуйан тиийэн араат мохсоҕол бастыҥ сэргэтигэр багдаас гына олоро түстэ, тимир дьапталҕа кутуругун тэбэнэн тэлибирэттэ, садаҕа тимир кынатын сапсыынан дарылатта, тумсун чоҥурҕатта, таҥалайын чыҥырҕатта, сам маннык диэн саҥалаах буолла. Чулуп-чалып чууп-чаап бу аан дойдуга аҕыс күннүк сири атаҕын аннынан арадьыта үктүүр, алып хандаҕай хара аттаах хараат мохсоҕол аҥаардастыы аатырыаххын аатырбыт эбиккин, кырдьык даҕаны, быһыйга былааннаах модьугу моһуоннаах, күүстээх көрүҥнээх киһи эбиккин. Мин чыҥкыныыр чыҥыс халлаан уола Чуҥкунуур Чуура бухатыыр диэн этим, турар бэйэҕэр тоҥ күөҥҥэр, дорообо буоллун, эриэн тойон оҕонньор аҕалаах, эбириэдьин хотун эмээхсин ийэлээх, икки күлүктээх эмньик кулун аттаах, Эрчимэн Бэргэн аҕыс агдабын алдьатан, тоҕус ойоҕоспун тоһутан илдьиккэ ыытта, ойууру солоон ураһа оҥоһуннум, тумулу ыраастаан туһата тэҥним. Онно эрдэ турар, этэрбэс аҕалар, хара тыһаҕас ыстааннаах, хаппыт хамыйалка сонноох хамначчыт уол наада диир. Урутунан билигин ойууртан киллэрбит булпун үөрэн-астаан уурар үлэһит чаҕар наада диир. Эйигин миэхэ кэлэн эдьигэн кулут буоллун диир, кэлбэтэҕинэ бэйэм бараммын кэтэҕиттэн соһон аҕалыам диир. Чэ, сол киһитин тутума, айан киһитин тардыма, ээх дииргин диэки кинэтэ оҕус диэтэ. Онуоха араатыма охсоҕо саар булгунньах курдук томто өллөн таҕыста, дуул булгунньах курдук томто өллөн таҕыста. Хараҕалах уктаах хатан кырыыҥка үҥүүтүн харбаан ылла, содуомнаах суорба таас сүлгэһин солбуу охсон ылла. Онуоха туран анараа күтүр «Айыккабын, эчи куттанахпын, аараттан мин тугум өлүүтэй, кэбис, бэйэҕит кэпсэтин» диэбитинэн убаһалаах биэни умса кытаахтаан ылаат, кэлбит сирин диэки эмиэ көтөн күпсүйэ турда. Абарыы алыһа буолла, уордайыы улахана буолла, омуннаах өттө уҥаары гынна, өмүрэх өттө өлөрүнээри тиистэ. Ол ыккардыгар икки күлүктээх, эмньик кулунаттаах Эрчимэн Бэргэн ыал ый 30 хонугар айаннаан ыал ааххан диэх курдук ыал ыардарыгар чугаһаан кэллэ, кыталыктаах кылбаарыта сыһыы кылбайанан көһүннэ, туруйалаах туттаарыта хонуу тунаарынан көһүннэ, суол ыал суола хааларынан киирдэ, баай ыал балаҕана багдайан көһүннэ, оччо көстүбүтү өр гыныах киһи буолуо дуо, ойутан тиийэн кэлэн эмньик кулуҥатын тойон сэргэҕэ туруору баайан кэбистэ. Ону араат мохсоҕол атах тэбэ оонньуу сылдьан алаас кулаатыттан көрөн абатыгар айаҕыттан кутаа уот кытыастаан, чыгчыгыттан сиэрэ уот саккыраан, омуннаахтык уһуутаан ыллаттаата, содуомнаах суорба таас курдук кустуругун өрө умуурданан, халдьыттаһа киирэн иһэр хардан эһэ курдук туттуммакка-чугуйбакка уун-утары хааман кэллэ. Биһиги киһибит билиилигэ саннын тоһуйан дарайан, түөһүн тоһуйан мөтөйөн Эмиэ илииһэ талаһа курдук иннинэн утары киирдэ, аал курдук анньыһа түстүлэр, килиин курдук кэтэһэ түстүлэр. Охсуолаһан ылан уохтарын харатаат, илиилэрин уһугунан эристилэр, тарбахтарын төбөтүнэн тардыаластылар. Уолуктарыттан олуһан ойуур тыаны урусхаллыы кэстилэр. Бу сылдьан биһиги киһибит анараа киһини тоҥолоҕун тэһииниттэн өрө охсоот синньигэс биилиттэн туора харбаан ылан үс төгүл өрө ытыйан таһааран баран дьоллоох-соргулаах дьуруо маҥан ньилбэҕэр түөрэ мөхтөрөн аҕалан төбөтүн оройунан умса бырахта. Арҕаһыгар кэлэн ат курдук миинэ түстэ. Чабырҕайыгар оонньуур киирэр күн килбиэн иэдэһигэр тыгар, сир диэки көрдөҕүнэ сир сэттэтэ сибэтии буолар, халлаан диэки көрдөҕүнэ халлаан аҕыста сыдьаай гынар, сырдык мөссүөннээх, үрдүк уҥуохтаах, толору ньуурдаах кыыс дьахтар кэлэн кыламана уутуйан мөл-мөл ытыы-ытыы ааттаһар турар эбит. Билигиттэн биһиги киһибит сүрэҕэ хамсаан, сүргэтэ долгуйан иһиллээн олордо. Айыы сирин аарыма бухатыырдара буолан бараҥҥыт, ааһар былыт албаһыгар киирэҥҥит, сырдык тыыҥҥытыгар ымсыырсан эрэҕит, үрүҥ күнтэн сүтэрсэн эрэҕит. Тохтооҥ, уоскуйуҥ, киһилии кэпсэтиҥ. Бу эн, буор сир буулаҕа буойуна, икки күлүктээх эмньик кулун аттаах, Эрчимэн Бэргэн, кыыһырбыккын кыларыт, уордайбыккын уҕарыт, Чыҥкыныыр Чыҥыс Халлаан уола, чуҥкунуур Чуура бухатыыр, хобун-сибин кырдьыктанан ити уоһугар уоһахтаах, хараҕар хааннаах Мэлип уолу өлөрүмэ, буруону сабыма, ыалы эһимэ, сыалыһар быарын курдук сылаанньый, үүс тириитин курдук мөлбөй. Ким кэлэн, кэс тылгын кэпсии тураҕын диэтэргин, ити, аҕыс күннүк сири атаҕын аннынан аралдьыта үктүүр, алып хандаҕай хара аттаах, араат мохсоҕол балта, хаһыыҥҥа хаампатах, хааннааҕы аһаабатах, хаппахчы кэннигэр хаххаланан үөскээбит, хаачылаан куо диэммин, ыы-ыы-ыы диир. Биһиги киһибит ити кыыс санаатын сөбүлүү иһиттэ. Бу даҕаны таах уол өлөрөн, албан аатырар биллибэт. Буор сөҕүнү дьаныарын бохтотуна санаата. Ыстанан туран араат мохсоҕолу уолугуттан туруору тардан антах анньан кэбистэ. Онуоха арҕааҥҥы очоос тумул үрдүттэн Өксөкү, соһуйбут курдук, үгүрэлии-үгүрэлии өрө көтөн таҕыста. Аллараа улууһун атамаана, көстүбэт улууһун күүстээҕэ Уот Урбалдьын обургу, уҥмут да буоллаххына уһукта оҕус эрэ, өлбүт да буоллаххына өндөө тарт эрэ. Бу аан дойдуга араат мохсоҕол балта Хачылаан Куо диэн харахтаах көрбөтөх, кулгаахтаах истибэтэх үтүө дьахтара үөскээн тахсыбыта. Ол ону эйиэхэ суорамдьылаары мин манна кэлэбин диэн охсуһууга түбэһэн уһун уҥуоҕум урусхаллана сыста, кылгас уҥуоҕум кыралана сыста. Эриэн тойон оҕонньор аҕалаах, Эбириэдьин хотун эмээхсин ийэлээх. Эрчимэн Бэргэн бухатыыр кэлэн, күүс өттүнэн күтүөттээри, кылына киһини кырбаан, кыа хаанын тохто, кыһыл этин сэймэктээтэ. Мин үөһээ бииһин уола Чуҥкунуур Чуура бухатыыр, аллараа бииһин уолугар эйиэхэ хаан тардан уруу тамайан кырдьыкпын эттэхпинэ, бу Хаачылааҥку эйиэхэ эрэ кэргэн буолуон сөптөөх дьахтар. Онон хонук хоннорбокко, ончу диэн уталыппакка, сип-сибилигин тиийэн кэлэ охсоҥҥун, өлбүтү өрүһүй, алдьаммыта абыраа, һуу-һаа, уоһай-ааһай, чулуп-чалып, чууп-чаап дии-дии сир ньиргийэр гына, халлаан хабырыттар гына, ыһыытыы-хаһыытыы, ыйдыы-хайдыы, хоту халлаан аннын диэки куоҕайан түһэн бара турда. Биһиги киһибит Эрчимэн Бэргэн экирдээри гынан баран, онуоха-маныаха дылы киркэтинэн көрүөххэ диэн, уоҕун уҕарытта, абатын ыалдьытта. Дьиэҕэ киһи оҥор-оҥо олорон кэбистэ, уһун олох оҥкулу толкуйдаата, киэҥ олох кэскилин санаата, кэккэлэһэ олорор кэргэмиэ кэргэйбин, хоонньоһо сытар холоннооҕунан холбохпун, онон бу кыыскытын миэхэ ойох аҕалын диэтэ. Онуоха оҕонньордоох эмээхсин Биһиги кыыспыт кырдьыгын эттэххэ, суон иһин туппатах, тоҥуулаах сүтүү көппөтөх, туох да үлэни билбэтэх оҕо, сүөсүһүтүнэн мөкү буолуо, асчытынан абааһы буолуо, дьиэ иһитинэн нэгэй буолуо, онон салаабы буоллаххына кэргэн кэпсэт, дэстилэр. Эрчимэн Бэргэн онуоха туран, эрэйдэннэҕинэ иистэнэҥ буолуо, аччыктаатаҕына асчыт буолуо, харахтыын хайҕаан, сүрэхтиин сөбүлээн олоробун, диэтэ. Уруу оҥостуута буолла, ыһыах ыҥырсыыта буолла, көмүс айахтаах көҕүөр иһит аайы көйүү кымыс көөннөрүннэ, алтан кылдьыылаах алгы иһит аайы арыылаах хааһы астанна. Ол оҥостон ортолоон эрдэхтэринэ хотон кэннигэр хоро тойугу айманна, сэттэ уоннаах симээхсин эмээхсин сүүрэн иһэн этэрбэһин быатыттан иҥнэн умса баран түстэ уонна ол сытан ытаабытын кубулуппакка ыйдыы-хайдыы сытта. Тугун сүбүй, тугун ымный? Халлаан кырсытынан хара суордар хаһыытаан аастылар, аһара дайбааһына харсын тиистээх отторбочун обургу алта атахтаах өлөмөс атын мииннэн аллараа дойдуттан тахсан үгэхпит үрүҥ чыычааҕын, хаппахчыбыт хара хараҥаччытын, хаачаҕа куо барахсаны талаан ылыам диэн, күн уолаттарын күҥҥэтэ тардыам диэн оҥостон иһэр үһү. Үрдэ биллибит илибэт буолуо, Онно биллибэт алдьархай буолуо, күн дьоно, көмүскэстэ буолуҥ, айыы дьоно, абырала буолуҥ Аймалҕан бөҕө адаҕайан ааҥнаата, илдьиркэй бөҕө иининэн эргийдэ, саарбах өттө саһарка барда, хооһуҥ өттө куотарга турунна, биһиги киһибит Эрчимэн Бэргэн уҥуоругар уһуктаан ылла, хабырыгын хабырынан кэбистэ, быччыҥын иҥиирэ, дорохой балык курдук түлэҥнии Онньоото, түөһүн этэ сороковой буочука уобурдун курдук төлүтэ мөхтө, куйаҕын кэтэн, саадаҕын иилинэн, ойон тахсаат харалдьыктаан көппүт, хара улар курдук, хап гына ыстанан тахсан аналлаах миҥэлээх ат сылгытын миинэн кэбистэ, хоту диэки салайа баттаата, куус гына кымньыылаан саайда. Онуоха ат сылгы очуттан охсунан ойдо, тэхтириттэн тэбитэн көттө, эмэх мастара эмтиритэ тибэн кээспитэ, эмээн эмээхситтэр курдук эн-эниһэ хааллылар. Хара сыгынахтары хайыта тэбэн кээспитэ, хайытан эһэлэр курдук хаһыытаһа хааллылар. Сыгынах мастары сыыйыта тэбэн кээспитэ, сырҕан эһэлэр курдук сыҥылыһа хааллылар. Быһыта тэппитэ, быра сиҥкилэрэ буолан хааллылар, көҥүтэ тэппитэ, күөл омуннара буолан чөҥөрүстүлэр. Ат сылгы барахсан айанныырын омунугар ириэнэх мас иэн иҥиирин курдук сыыйылынна, оҕо мас от сыппытын курдук буутайданна. Ол курдук айаннаан иһэн уҥуоргу саҕахтары улаҕаларынан урбачытан көрдөҕүнэ, алта атахтаах, ала элэмэс аттаах алын күүстээххэ дылы, аллара өттө айгыгыр быһыылаах үрүт күүстээххэ дылы, үөһээ өттө бүлгүгүр сарыннаах, Дүлүҥ курдук мөкөчө түҥ түү эт чаллах көрүҥнээх, сүүһүн хаба ортотугар соҕотох эт бэргэ харахтаах, аллараа дойду атамаана тахсан үгэрэлии-үгэрэлии иннигэр көрбүтүн ибили кырбаан, туора көрбүтүн тоҕото сынньан кэлэн иһэр эбит. Ону көрөн баран биһиги киһи тэбдик кулуннааттаах Эрчимэн Бэргэн обургу уун-утары ойууртан киирдэ. Иккиэн эт иһилэрэ эрдэ билбит дьон быһыытынан саҥата суох саҕынньах курдук сабдыһа түстүлэр, сол курдук сууллаһа түстүлэр, эт да сутуруктарынан илиһиннэрсиэх дьон эбиттэр. Тиийсибит сирдэрин тэлитэннэрин истилэр, умсубут сирдэри ойуутаннаран бардылар. Ол курдук муос дьүннээх күнү мэлдьи тэбис-тэҥҥэ охсуһан уҥуохтара хараан, уҥуохтара хардыстан баран хата дьэ өй буланнар, хараҕаллаах уктаах, хатарыылаах оҥоһуулаах хатан кырыыҥка үҥүүлэрин хабан ыланнар, тый сирбит тэбэр сүрэхпит манан буолла диэн түсүһэн киирэн бардылар. Ноо! Онуоха хатан кырыыҥкай үҥүүлэрэ халты ыстанан собо балык ойоҕоһун уҥуоҕун курдук туора сойуодуйан тахсыбытын илиилэрин таһынан эһэн кэбистилэр. Сытыы батастарын сыыйа тардан ылан дөбөҥнүк өлөр сирбит төбөбүт сиигэ манаан буолуо диэн чээрсибитинэн бардылар. Онуоха өлөр өлүү суорданнаах кылыстара Үөл-талаах курдук өҕүллээн хаалбытын үгүөрэлии түһэн баран кэннилэринэн эһэн кэбистилэр уонна эмиэ эт сутуруктарына эттэспитинэн бардылар, кыыл илиилэринэн кырбаспытынан бардылар. Ый 30 хонугун устатыгар уларса сылдьан умсарыта быраҕыстылар, өлөр үөстэрин буласпатылар, икки бэйэ-бэйэлэриттэн ойумсан тураннар, холлорун этэ холуотуйар дылы, түөстэрин этэ түнээтиэр дылы, охсуһан-охсуһан баран, иккиэн тэбис-тэҥҥэ күр гына сууллан түстүлэр. Көбүө гынар күүстэрэ быстан, өндөс гынар үүдээһиннэрэ өһүллэн, өрө ууммутунан өлбүт курдук тыллан сыттылар. Эр буола-буола өйдөммүтэ суох өлбөрүччү көрөн кээһэр буоллулар. Хас эмэ хоно-хоно хаахтыйбыт күөс курдук хардырҕаччы тыынан ылар буоллулар. Анныларынан аҕыс илии ардах түспүт. Үрдүлэринэн үс илиитин үкүүммүт, хаан сиэри хара маҕас хаалаахтаан ааһар буолбут, эт сиэри икки бастаах элиэ иҥэсийэн түһэр буолбут. Ол сытан биһиги киһибит үрүҥ күн дьоно өрүһүк буолуҥ, аан дойдум дьоно абырал буолуҥ диэн үөлүк-баалык үгүрүлээн ылаттаата. Саргы талаан сап саҕаттан салҕанардаах эбит, өлбөт өрөгөй ситим саҕаттан силбэһэрдээх эбит. Харыдаҥ эһээ ыырын хайан, буур тайах суолун сонордоон, аҕыс үрэх баһын арҕаран иһэн, тоҕус тукулаан баһын туругутан иһэн тоҥус бухатыыра, кырыйыы тимир куйахтаах, кыйдам-хайдам сырыылаах Кыыда Тугуттой обургу, уон сис уҥуортан ону чуордук истэн, кылаан чуоҕур табатынан ойутан тиийэн кэллэ. Күн айыы бухатыырын көтөҕөн ылан күөх окко тиэрэ уурда, табатын тас куһун хайа анньан хабахтаах өлбөт мэҥэ уутун ылан, быһар быһаҕаһынан таһын аҕыныахтаата, быһар быһаҕынан тамаҕын илиттэ. Онуоха биһиги киһибит уоһа кытаран кэллэ, имэ тэтэрэ кэйдэ, хараҕын чимиличчи көрдө, үтүөһүн толору тыынна, ыстанан турда. Утуйан турбуттааҕар ордук чэбдигирдэ, ылыргы бэйэтинээҕэр быдан күүһүрдэ. Дьөлө үктээн кэбистэ. Икки кыыс бэрбээкэйиттэн иилэ харбаан ылан, үөтүүлээ өрүтү халлаан диэки өрө кыыратан кэбистэ. Ону халаахтыыр хатыр маҕас, хара суор, хаах диэбитинэн, харбаан ылан, тус хоту диэки чураатыйан түһэ турда. Ити кэнниттэн икки бухатыыр тоҕуста дорооболоһон уонна уураһан, алҕаһан, айхаллаһан, аҥыы-аҥыы арахсан бара турдулар. Эрчимэн Бэргэн эмньик кулун атын миинэн, кыайбыт-хоппут киһи быһыытынан кылынын аах диэки атара дьоруонан айаннатан түһэн истэ. Ол истэҕинэ кыырай маал халлаан кырсынан кытылык кыыл кылбааран тиийэн кэлэн кыйы көтө сылдьан кырыыппалаах куолаһынан кыҥкыҥначчы ыллаан барда. Эрчимэн Бэргэн барахсан иһээхтиигин буолан баран, иннигэр иэдээн тоһуйда. Дьэ бодоҕуонтатынан иһэр. Иэримэ дьиэн эстэрэ буолла. Чыҥкыныыр чыыс халлаан уола, чуҥкунуур чуура бахатыыр кэлэн, күнүн буолбут көмүс чыычаахын хаачылаан куону уоран ылан хара таас сымыыт гынан ыйыстан кэбистэ. Өрүһүйээри гыммыты үрүҥ күнтэн сүтэрдэ, абыраары гыммыты аламай күнтэн араарда, араат мохсоҕол охсуспутун уһун уҥуоҕун урусхаллаан, чэгиэн этин сэймэктээн тимир ханаат быанан тиэрэ кэлгийэн кэбистэ. Уонна бэйэтэ сүр бөрө буолан, суоллуу сылдьан хара тыа баайын хастыы эһэн эрэр. Сойуо хара тумустаах, содуомнаах уон дэҥиэ тыҥырахтаах, өксөкү кыыл буолан өрө көтөн тахсан, көтөр кынаттааҕы көстө бүтэрэн эрэр. Тимир тириилээх, таас түөстээх, икки бастаах, илиһэй бииһин бухатыырын буолан, икки атахтааҕы имири кырган эрэр. Үөһээ дойду үрдүк дьүүлүн сүкпүт аллараа дойду амырыыннаах архыыбатын арыйбыт, орто дойду улуу укааһын олохтообут Аар тойон өлбөт мэҥэ уутун ыытта, өлбүтэ өрүһүйдүн диэн эйиэхэ аат ааттаан илдьит хоруй ыытта диэтэ. Ити кэлин кырыытыттан кыталык кыыл кыыдаа маҕан халлаан кырсыттан супту сурулаан түһэн өлбөт мэҥэ уутун үөһээттэн ыһыктан кэбистэ, соргулаах соноҕоһун ойо охсон уйуутта, быһа биэрэн быыппаһыннарда. Ол курдук омуннаахтык айаннаан истэҕинэ арай дьэ Аан дойду аартыгын үлэһирдэ тойон кылынан тусаһата көһүннэ, ол икки ардыгар аҕыс тапталҕаннаах аан халырык түстэ, сэттэ ый быыһа хараҥа биирдэ буолла, биһи киһибит иннигэр эргичиҥнии сылдьар икки хос бастаах чыҥкыныыр чыҥыс халлаан уола чуҥкунуур чуура бухатыыр соҕотохто суодарыс гына түстэ. Билиҥҥини көрдөххө, саа саадаах диэни сааһыгар иилиммэтэх кыайар эбит, тоҥ туйах диэни долой билбэтэх күтүр эбит. Ол да буоллар үөскүөҕүттэн хатан кылаан халтарыйар халыҥ тимир тириилээх эбит, сытыы кылаан сантарыйах, сымара таас түөстээх киһибит илбистээх үҥүү курдук, икки салаа тыллаах эбит, анньыы тимир курдук аалыы кыыл аһыылаах эбит, өттүгүн охсуна-охсуна үллэх-үллэх ойуолаата, иһин таһына-таһына айаҥ-айаҥ эккирээтэ, хаста хаһытан хабырата, үрүт үрдүгэр үгүрүлээн мэҥийдэ. Ок-сиэн окоойдоох ойуттаҕын тугу халыаный, аргыый эрэ, алҕас куттаҥҥын аны аламай күҥҥүттэн арахсыаҕын, мин диэтэх киһи от-мас аһылыктаах, уу-хаар оттуктаах, орто дойду оҕолорун Утары сабдыппат, уораннаах тыыннаах буолуоҕум, үт күүгэн аһылыктаах, өһүтэ өһүккэ үүдэһиттээх, үрүҥ күн дьонун өрө көрдөрбөт үс хара күлүктээх Чачылаах куону хотун айах оҥостоор, хара таас гынан куттахпар хорҕоттум, биэт кулунун анчы тылласпыты имнээтим, тайа кулунун туора быһыытык түмтэҕаллаабытым, араат махсаҕал акаартыгар айхалланан охсуһан, уруу буолан Атын күн уталытта, ыччат буолан ый устата ыраатыннарда. Күн айаҕа эдэр кыынах ити дьахтара иэримэ дьэбэртэхпинэ дойдубун дойдубун аҕынным диэн тумалдьытыа дьоҥҥун көрдөр диэн томтоҥолоо ол охсон ордоотоҕор солон суох кыра ахсын кырбаһар санаам суох эн барсаҥҥын суох илин кэлин сүрэҥҥин Сатаатыҥ буоллар, хоторуох этим, элбэҕи үлэлэтиэ суох этим, этэрбэскин куртарар эбитим буолуо, чэ, буоларгын буолбаккын этэ оҕус эрэ диэтэ. Биһиги киһибит үөһээ биистэр үктэтиилэрин өйдүүр киһи эбит, аллараа биистэр албыныылларын таайар киһи эбит. Биир диэн мөккүспэккэ, түллүк таас түөскэ түһэн кэбистэ, онуоха аллараа Эбэргэ кини ким дуу, омуна омун дуу, туох да бокуойа суох, тунайдабыттар барда. Эрчимэн бэргэн, биэригэ ортотунан курдунар, уһугунан дугунар, орпут буоллаҕына оһол уматын диэн, ханна эрэ хампа кырыс, хаалбыт буоллаҕына хагдарыйбатын диэн, туора көтөн тоҕус дьулайдаах, куруу таас хайаҕа, күүстээх көрсүһэр билии, билиитэ таас миэстэҕэ, сыһа-халты халбатан, батыһаннаран таҕыста. Биирдэрэ икки салаалаах тимир үөрбэ тылынан, дэгиэ балык тыҥыраҕынан, дьэбиннээх ардай аһыытынан, биирдэрэ өрө ууннахха, үгүрэлии түһэр, таҥнары туттахха, часкыйан ылар, сытыары астахха, сыналыйан кээһэр, биитигэр мэнэгэйдээх, үөһүгэр өһөхтөөх, ончоҕор оһоллоох, уһун сууйа батаһынан, тэбиис тэҥҥэ охсуһан, тэлэһэн киирэн бардылар. Хал дойду халааннаахтара холбостулар, тэгил дойду тэҥнээхтэрэ тиксистилэр, бэскигэ бырахтахха мэһэмээннэспэт дьон буоллулар, ыйааһыҥҥа уурдахха аҥардаспат дьон буоллулар. Аан халырык аргыстаһан барда, добун халырык доҕордоһон барда, баараҕай тиит баччаланна, уолах тиит урусхалланна, сыгынах сыылынна, дүлүҥ төкүнүйдэ, күөл көстө, кута тиэрилиннэ, куба көхсө дьөлөрүйдэ, кус баһа быһынна. Ый, орулуур отут хонугун мэлдьи, утуйбакка олорбокко охсустулар да, хайа-хайалара халыҥ тириини хайытыспатылар, хатан уҥуоҕу тоһутуспатылар. Онтон уһуктаһа түһэн баран, куустуһан ылан кумаластылар, биир нэдиэлэ сэттэ хонугун мэлдьи хардарыта-таары бырахса сатаатылар, уһугар тиийэн биһиги киһибит сэттэ уонна сирэ харбатар буолла, аҕыс уонна ат гыннарар буолла. Онтон биирдэ түбэһиннэрэн атахха тэбэн кэбиспитигэр Чуура бухатыыр тоҕус күннүк сири туруйалаан барбытын атыыр оҕус курдук хап-сабар эккирэтэн тиийэн, кэнниттэн өрө көтөҕөн ылан, күөрчэхтии ытыйан таһааран баран, сирэйинэн умса эргитэн аҕалан, синньэри быраҕан түһэрдэ, дулун курдук төкүнүттэ. Ырыалаах-тойуктаах быһыйатын сототун тас өттүттэн сулбу ойутан ылан, тута өлөр сирин толкуйдаабытынан барда. Чуура бухатыыр чоруун таас куртаҕыттан хара таас сымыыты булан, үс төгүл эргитээт эһэн кэбиспитэ. Сиргэ түһүүтүгэр Хаачылаан Куо бэйэтэ бэйэтинэн буолан тура тэбинэн түстэ. Ити кэнниттэн Эрчимэн Бэргэн этиэх түгэнэ өлбөт мэҥэ уутунан тастарын аҕыныахтаата, истэрин эмтээтэ. Онтон араат мохсоҕолу тимир кэлгиэтин быта от курдук быһыта сынньан өрүһүйэн ылла. Күн дьоно көрөн кэллилэр, айыы дьоно айхаллаан турдулар. Бука бары бокуойа суох аан ийэ дойдуларын араҥас илгэтинэн эчэйбитин эмтээтилэр, өлбүтү өрүһүйдүлэр, өрөгөй талаан үүннэ, сыргы-дьаалы салалынна, улуу үөрүү буолла, уруй-айхаллаата. Олоҥхотун олоҥхо оҕонньордоох эмээхсин, охтоохтун охтумаҥ, Саалаахтан самнымаҥ, сытыы тыллаах быһа эппэтин, уоттаах харахтаах тобулу көрбөтүн, иитэр сүөһүгүт күрүөлэннин, төрөтөр оҕоҕут уйаланнын диэн алгыс алҕааннар, энньэ тэрийэннэр, чаас саннааннар, сыһыы муҥунан, сыспай сиэллээҕи үүрдэрэн, хоҥуу муҥунан, хороҕор муостааҕы холботон, кыыстарын Хаачылаан Куону Эрчимэн Бэргэҥҥэ эргэ биэрэн сүгүннэрдилэр. Ити кэлин өттүттэн Эрчимэн Бэргэннээх, Суодарҕа суолун тобулан, Айаан хаан аартыгын арыйан, аҕыс хайа арҕаҕын ааһан, үс үрэх баһын туораан, илин атах эбирэ суох, кэлин атах кэбирэ суох, эриэккэс үчүгэйдик иэримэ дьиэлэригэр эргийэн кэллилэр. Эрийэн-туойан оҕонньордоох, Биэрэмчин хотун эмээхсиннээх, сүрэхтэринэн сэрэйэн, санааларын таайан, баай хара тыа курдук, бар дьоннору ыҥыран, киҥкир хара тыа курдук, киҥ урууларын түмэн, кинилэри көрсөргө бэлэмнэнэн тоһуйбуттар эбит. Инэ гынан кинилэр диэтэх дьон киэҥ кэскили тэрийдилэр, барҕа малааһыны малааһыннаттылар, улуу урууну оҥордулар. Тоҕус тукулаан баһын тобулан үөскээбит тоҥус бухатыыра, кырыйыы тимир куйахтаах, кыйдам-хайдам сырыылаах Кыыта Тугуттай ыалдьытынан ыҥырыллыбыт. Дьон-норуот чуолҕан туран Эрчимэн Бэргэни эргийэ сылдьан орто дойдуну оһолтон быыһаатыҥ диэн уруй-уруйдаатылар, аан дойдуну алдьархайтан абыраатыҥ диэн айхал-айхаллаатылар. Билигигэ биһи киһибит Эрчимэн Бэргэн бухатыыр уҥа илиитинэн өргөстөөх үҥүүтүн өрө уунан туран баай хара тыа курдук бар дьонун иннигэр Аан Дархан андаҕары андаҕайбытынан барда. Но! Аан дойдубар алдьархайыҥнаабытын диэн, күнүм сиригэр күлүк түспэтин диэн сыралҕаннаах кылыспын сытылыы туруом. Унаар буруобут охтубатын диэн, оҕобут уйата тымныйбатын диэн, үөһээттэн өҥөйбүтү үөлэ туруом, алларааттан аҥнаабыты анньа туруом. Но! Оонньуу саҕаланна, уйку тардыланна, кырбас этинэн мээчи хаптылар, суон саалынан дуомат уурдулар, мүһэ уҥуоҕунан мохсуо бырахтылар, саамал кымыһынан санааларын тархаттылар, көйүү кымыһынан күөмэйдэрин оҥоһуннулар, сыыдам өттө сысса оонньоото, ыллам өттө ыстаҥалыы оонньоото, хапсаҕа өттө хары былдьаста, бөҕө өттө бүрүктүһэн туһунна, уус тыллаах олоҥхолоон барда, чаабый тыллаах чабырҕахтаан киирдэ, ыраас тыллаах ыллаан дьиэрэттэ. Эриэн тойон оҕонньор аҕалаах, Эбириэлдьи хотуҥ эмээхсинэлээх, икки күлүктээх, эмньик кулун аттаах, Эрчээн Бэргэн бухатыыр, алларааттан эргийэр аат айаҕын атаҕынан бүөлүү анньан, үөһээттэн үрэр өлүү үргүөрүн, үтүлүгүнэн бүөлүү анньан, айыы сирин аарыма баҕаната буолан, күн улууһун күтүр күүстээҕэ буолан, кэнчээрини кэҥэтэн, киһи-сүөһү төрдүн тэҥэтэн, ол курдук олорбута эбитэ үһү. Оҕонньор оҥхолоон бүттэ, уотугар күөһүн үттэ. Оҕолор бары баһыыбалаатылар, окко тахсан талаалаатылар. Киэһэ буолуор диэри кэҥэтэн-уһатан кэпсэттилэр. Көхсолго отко бары күлэ-оонньуу сырыттылар.